Марий йӱлам келгынрак шымлаш да ты пашашке утларак еҥым ушаш. Эше 2018 ий сентябрьыштак Марий Эл Республик вуйлатыше Александр Евстифеев йӱлам шымлыме пашалан кугу тӱткышым ойыраш темлен. Тыге, тений январь тылзе гыч МарНИИште междисциплинарный шымлымашым эртарыше лабораторийым почыныт. Тений 2030 ийыште Александр Александрович Евстифеевын, Марий Эл Республикым вуйлатышын кӱштымыж почеш ме Марий шымлыше институтыштына лабораторийым почна. Лабораторий комплексный шымлымаш пашам эртарыме шотышто пашам вӱдаш тӱҥалеш. Тудын вуйлатышыже филологий науко доктор, тӱҥ шанчыеҥна Любовь Алексеевна Абукаева. Ме гына огыл, уло тӱнямбалне калык кычалеш эҥертышым. Неле илышлан кӧра. И кажне калыкын йӱлаже, йылмыже, эртыме корныжо, тӱвыраже, тиде эн тӱҥлан шотлена. Меат марий калык манына, шкенан юмын йӱланам арален кодышаш гына огыл, вияҥдышаш гына огыл, тыгак шымлышаш улна. Марий юмо йӱлан вияҥме корныжо, тӱвыра, калык да еш дене кылже, тыгак шнуй верлам аралымаш да саклен кодымаш. Регион-влак кокласе кӱкшытан марий юмо йӱлам шымлымаште кӱлешан йодыш-влак шанче практик конференций нине йодыш-влакым рашемдымаште ончыко кугу ошкылым ышташ полшен. Ме мом палемденна, и серышыштына, и программыштына, чыла шонымашкына таче шуынна. Вет тачысе конференций мемнан ушен пагалыме онаеҥ-влакым, тыгак тӱрлӧ-тӱрлӧ аланыште тыршыше шымлызе-влакым, тыште лийыныт и философ-влак, социолог-влак, лийыныт историк-влак, религиовед мемнан Никандр Семенович Попов, эн тӱҥ специалистна, эҥертышна манна, экспертна, тудын пленарный докладше лийын. Лийыныт кугыжаныш кучемыште тыршыше-влакат, кӧ мемнан отына-влакым арален кодаш манын тырша. Лийыныт сылнымутчо-влакат, йылмызе-влакат. Ме ик ойышко таче шуынна, ме йӱланам арален кодышаш улына, саклен кодышаш улына, самырык-влаклан кучыктен пуышаш улына, тыгак шымлышаш улына, ушнен. А пырля ыштыме паша тудо тӱвыргӧ лектышан лиеш манын, чыла конференцийышке ушнышо-влак тиде ӱшаным поснак ойырен-ойырен каласышт. Таче мом ойлымо шуэш? Мемнан лабораторийна, рушлаже каласем, темыже тыге йоҥга: «Марийская традиционная религия как объект социально-гуманитарного познания». Ончыза, тыште чыла-чыла шымлызе-влак ушнен, пырля ик ойышко шуын тыршышаш улыт. Ме тачысе кече дене вот ончалаш гын, тӱнямбал кӱкшытышкӧ лукшаш улна, шымлыме пашанамат, и юмын йӱлана дене палыме лийшаш улыт Россий калыкат, тӱнямбалне улшо моло калыкат. Ме моло калык гаяк улына, и мемнан тидлан чыла уло. Конференций негызеш посна сборникым ямдылат. Тушко чыла докладым пуртат. Тудо ончыкыжым шымлызе-шамычланат, онаеҥ да тыглай еҥланат кӱлешан лиеш. Конференцийын эртыме форматшат оҥай лийын. Zoom платформышто мероприятий марла да рушла эртен. Конференций эртаралтын Марий кугыжаныш политика программе негызеш. Тӱвыра, печать да калык-влакын паша шотышто министерствылан кугу тау мутым ойлена. Да ты проектын вуйлатышыжымат палемдена Тамара Лаврентьевна Молотова. Специалист-влакын мутышт почеш, тыгай вашлиймаш, кеч тудо онлайн форматыште эртен гынат, ятыр пайдам конден. Ончыкыжым 2032 ийыште Россий кӱкшытан конференцийым эртараш палемденыт. Тудо «Марий юмын йӱла эртыме корныжо да кызытсе жап» маналташ тӱҥалеш.